guys, kembali lagi di channel gue Benji Baivy, dan di sini saya akan mengasih tutorial cara mendownload Lightning McQueen yang fast. Apa sih judulnya teh? Saya lupa lagi, tunggu ya. Nah, kalian masuk saja ke Chrome, dan kalian jika mau masuknya langsung saja pencet link saya lah ya. Oke, pencet link saya di deskripsi. Kita pencet saja kalian. Nah, sesudah itu kalian tinggal download saja ya. Nah, ini nih. Nah, ini pack name-nya Game Love Android ANMP Love CHM. Nah, ini gratis free web system Android nih. Ini untuk di Android, oke. Nah, di sini ada Fast and Furious dan banyak lagi lah guys ya. Lah, kalian download dulu. Kalau kalian sudah, kalian tinggal install aplikasinya. Nah, kalian masuk saja, dan di sini kalau sudah itu kalian harus mendownload sekitar 200 MB, dan di sini 207 MB, dan mumpung saya sudah mendownload, jadi kita akan coba bermainnya balapan. Oke. Check out this bot, Todd. You can use coins and come on, let's Saya go. tadi sudah main rame lah. How awesome is this? Ini kabut bagus. I am so ready for this. Jangan lupa like dulu ya guys. Kita ke atas yang gampang. Let's go, let's go. Kalau tak ada button ini, kalian pasti pencet lagi. Dan pencetnya saat button yes, kita buat. Dan dari tadi itu tutorial cara mendownload Lightning McQueen, oke. Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe, oke. Bagi yang belum subscribe, bye bye.